wañuchkaniñam. Kunan punchawpim ñuqapa ukuymanta kay saykusqa sunquy qaparichkan mama llakiwan wankikuspa. Wasaymi llumpayta nanawachkan, tuqaymi yawarwan taqwikuchkan. Ñuqañataq chay yawar mayuta wañustin millpuchkani. Mama wañuyñataq yana llikllawan wankiykukuspa upallalla muyumuwachkan. Ñawin ukupis akllaramuwanña paqarin apawananpaq. Tayta urqukunapis kunanqa hatun chiri tiyachkan llakikuspa. Mama yakuñataq sayarirparin hatun rutuwan wankirikuspa. Kunanqa supay rupaysi ukuyman yaykuykamuchkan, hatun nanayñataq wasayta waqtachkan. Zambaschallay, amayá asuykamuwaychu. Sapallaysi wañuykamusaq, upallalla puñuykamuspay. Kunan tardipim wankiykamuwachkanku, hatun chiri katkatachiwaspa. Tayta wayrañataq ukuyman yaykuyta munanchu, ayqirikuspa mama wañuytañataq ñuqaman tanqaykamuchkan. Paqarinkama negraschallay, ñuqa pasarkuptiyqa paqarinnapi chayllaraq takiykapuwanki kuka kintuchata aya takichawan. Pampamuwachkaptikiñataq San Gregoriota takiykapuwanki. Chaykunata ruwaruspaykiñataq pasñachallay, amaya llakiwan wankichikunkichu. Pachayta mayllaruspaykiñataq pasakallita tusurikuspa wasinchakchikman kutirimunki. Chaypim kawsachiwanki sunquykipi umaykipiwan, sumaq sumaqcha uywaykapuwaspayki. Chaypim allinta riqsiykamusaq haykataq kuyamuwaranki. Amayá waqankichu waytaschallay, may waqaykipim pasachiwankiman chinkanaykama. Kunanqa wañuchkaniñam sipaschallay. Karuchamanta qawaykusayki, uyachaykita apakunaypaq, wañuy llaqtapi uywakunaypaq.